Rääkkikö palun? Hallo. Hallo. Kas Viktor Vassiljev kuuleb? Jaa, mina kuulan teid, rääkige palun. Nii, mul on selline suur probleem, et ma olen täna päeval olen joonud 6 liitrit kanget õlut. Mis see võib teha minu maule? Et mis see teeb teie maule või? Just, ma ise vaatan just teie saadet ja ma ülistan teile. No aga maole see midagi suurt õllu ei tee, sellepärast, et see õlu läheb maost edasi, eks ole, läheb soolestiku sealt, ta imendub, nii et osa siis läheb vereringe kaudu, osa alkoholist läheb maksa, käib maksast läbi, aga muidugi maksa ta kahjustab, nii et kui te joote iga jumala päev 2 liitrit kanget õlut, siis varsti on teil maksad siroos käes ja siis võib juhtuda niimoodi, et minge pärast enam õlut ei joo. Ei, ja mul on selles asi, et ma isaga olen viiselt tööl, ma ei joo igapäevaselt. Ma korra nädalas võtan korra kapitaalselt. Vähemalt 6 liitrit tulnud kanget tulnud pukki, eriti pukki. Ja ma ise olen pärit Artnolt ja leekis Artnolt näemad vaatma, sa saad kõik rahvast. No ja mis te nüüd tahate minu käest küsida, et kas on tervislik juua 6 liitrit kanget tulnud korraga või? Kindlasti ei. Kohe ei ole ja te teate seda sama hästi kui mina. Aga selles on asja, mis see tähendab, et kui ma käin iga kümi, kui ma võtan pool kann õlut on ära ja iga kümnutit käin kusel, lasen vee välja. No aga vesi tuleb ju välja lasta, sellepärast, et õlu veest ju põhiliselt koosneb, alkoholist ka loomulikult ja kuskil peab see kõik see, mis inimesele sisse läheb, peab ka välja tulema, ei ole sinna mitte kui midagist parata, nii et välja lasta ta tuleb, aga no sellest saab iga inimene aru, et õllega nii nagu igasuguse alkoholiga tuleb ikkagi mõõtub pidada, eks ole, ja ma arvan, et ei ole mõtet siin teha mingisuguseid alkoholismi vastaseid loenguid, tegelikult ma ei tea ühtegi alkoholikut, kes usuks tõepoolest, et alkohol on tervisele hea ja kasulik, kuigi ta võib sellest rääkida ja pajatada, nii et õllega tuleb ikkagi mõõtub pidada, nii nagu igasuguse muu alkoholiga, ja sellepärast öeldaksegi, et viin on tarkade inimeste jooket, võta vits ja pea haru. Nõnda viisi.